Lukurokni jwngjal tongmani bahai khe kwrwi khaimanai hai khe ba swrai swrai khainai. Aboni bagwi swkangono LOP hai khe ba kebengnai bodolni adong tongphuru joto line department ni officer rokno twinai Asrambari constituency ni kami kami thangwi lukurokni jwngjal tongmarokno swngwimani bolong montri Animesh Debbarma. Tabuk montri manmani yagulo bo haino swrang salo Tulasiko Atuk Twisa bisio thangwi joto line department ni officer rokno twinai amchaini lama hamya, nwngjaknai twini jwngjal, swngpherang, nok manya, bata manya, obotwi hairokno juda juda bisini lukurokni thani swinairokbo haino nakha, borokni koimung bwlaino yachakha montri Animesh Debbarma. Aboni yagulo luku bwskango tamo kok sai khna rwkha montri Animesh Debbarma, nainaidi chini mangpili. Purbo Rajnogoro chwng phaimani mul uddesyo wngkha montri hisabe Purbo Rajnogor VC ni borokni tamo biyal tong, abo nainani bagwi tini jonogon bai jono dorbar, karon borok bai malai khe se ang problem sinai hai khe. BDO sahib tongo oro, Block Development Officer, oro tongo chwng bai PWD ni Assistant Engineer, Rural Development ni Assistant Engineer tongo, Water Resource ni kheto twi rinani ba nodi nala kakhlai khe boulder rinani bini engineer bo tongo oro, CDPO sahib tongo oro, boyosko bata, bidhoba bata bepar twi nai kani khainai borok tini oro tongo, plus tongo school ni inspector, bobo school ni problem bahai bahai tong nainani bagwi phaikha. Tini watwi hai phano borok rok phaikha, borok rok kok khnakha, ang borok rokno bujok kha naidi. Bohok samani kok doctor rok ma sanai, doctor nono naiya kha montri sanai. Kintu montri no bithi sidi hin rwkha abo montri manglak ang kok sakai khe. Tini borok bo buji kha hai khe. Ebong BDO sahib no ang sakha, somosto line department ni officer rokni engineer number, CDPO number, IAS number, haiklai eta Hello Tulasikor phano hwnwi kaisa snamwi chini je village chairman rok yago yaphar rwdi, so that any problem wngkhai a phone number o chini chairman rok, neta rok, tangphang rok mo Bidhan Sabha kendro ebong mo VC ni problem no officer rok no sai mannani. Ar ang BDO sahib no bo sakha, I am a minister, I have responsibility. Block o rang kwrwi hwnkhe proposal rohordi state government no, concerned minister, secretary, director bai salaina abo ani kam, ang salainai. Sir, tei kaisa kok je VC rogo tabuk je member chongjagwi tongmani ba chairman chongjagwi tongmani borokno jodi public rok je manthai sokthai ni bagwi rok kok swngkha hwnkhe kok rok clear babe sajakya rok wngo. Tai borok bo abo hai khe clear rok sayo. Obono twi tamo sai kwlwng sa? Omono twi nai je hamya kosokmani hwnkhe to ma swlainai. Ebong swlainani bagwino nirbachon ni dorkar, chwng chaitogwi tongo. Ang sio je agami koyek mas ni moddhe no election bo wngnai. Tiniya khwnang phano ma wngnai hai se, aaj nahi to kal. Election phuru jonogon ni ekta sujug tongo, borokno swlainani. Je biyadi lomnai, bo biyadi ni bithi ma bokjaknai hai. Ang hamya khe ang bo bokjaknai, tei khoroksa hamya khe tei khoroksa bokjaknai. Tobe village chairman, MLA, montri, jonogonni kok khnanani dorkar, karon jonogonni bagwi se chwng MLA, montri, chairman. Hambai. Swarnakamal জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে শারদার্ঘ অফার, 30th September থেকে 10th October 2024। সোনা এবং হীরের গয়নার উপর পান দুর্গাপুজোয় আকর্ষণীয় অফার। 100% ছাড় হীরের, 25% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে। মেগা লাকি ড্রতে 30 গ্রাম সোনার গয়নার সাথে প্রতিদিন লাকি ড্রতে তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস। প্রতিটি কেনাকাটায় সুনিশ্চিত উপহার আর পুরনো গয়নার এক্সচেঞ্জের সুবিধেও আছে। Terms and conditions apply.